balkai rasa musim kelai pasar obar goi ake cengtak baba na sejalai tongjau. Gani ni sini mungke. Ani sinungka Robi Soron Deborma, baban mungka Sri Kumar, Koroimura, Post Office Bista Monjo, Thana Bista Monjo, Sibai Jolatri. Sampai. Sampai kan kayak ponak siya, waktunya kita hard tuh sendiri masuk itu. Asal ke rumah bangkit aja kan kompor pakai. Sena salpai thak ni salo जों Purbo Korimura Bisram Monjo Sibai Jola Tripura bo जों kaisa 23 bosor moi जों oro puja khailai tongo o puja bo जों taklai ni bising kai taklai ki bihaspotibar klaikha o bisutwani जों tabsuk jora जों oro bodol kai sari kai puja khainai abo fungni puja ngai 10টা দিগি oro pun danai tok danai je paijai jotono khulumui manai resa mungmuisu mungke tangsini bo tang khaiui जों oro pal khlainai modaino sejelai sini hamari sanlainai aboni ulo जों tai srapta lenglamung khlainai saringni puja ate oisa khlaipiro abro ge saring yakung surmung apro pun doktor tanino जों puja kahangka tangsini bo tangrui जों hor ayinai fungai jorao ke जों jini gori awaso khibinai osai rokno sema songlaiui daklai bosoni sema bahai rok songlai salaiui haikhlai जों khana fungai drop ni fungaio जों bailaiui jotno jajemne kopor lainai Bo bahai raja rok tong, mutai reti rok tong. mutai rathani raito tomo kono katalia moto chini dangai ma dangai pasi sungai situpa sakni theken khlai pamni जों soro 22 bosor 23 bosor munai sthatio khlaipano moto katalia moto chini dangai ma dangai pa sangni simin tongo noko deng nok dok purum chimino ogono chengino जों cherei tabuk chuktaisa haji chungtaisa naitoka chungtaisa chini no जों fukaina harai chino जों bila akhai ti sanai जों khlaike sebo painai boborni khlayakengnai janino jan makhlai chino जों khlaina bagai जों chenglai jaka जों फाइनो फाइके ora je sa kormo ri rok songlai jak khai ke ba haya rok tangjak sabrok khai tong tini sabrok phainai oro tini no to chini sori taraf theke to जों kemno phano abo khlaije ya ko mela ko mutin te kaisa tomar mela khlani rok brong sabarang bo koikha abo anga sul khasabi meya tini oro ke जों tini puja khainai nike স্থানীয় ভাবে খাইনাই যদিও বাইরেন ফাইসো বানাই তংখবা সুবা ফাইমানো আসুকছে जों दा जों oro to जोंनि जिनिस abo bising parni kaise bisi khlaini mani tebo subanai toke to belai kaham kok joto faisu ba ke belai kaham jotono subana bagai chini sori taraf theke जों koijago ang je फाइनो फाइके nok no oro kisa mutai nok hai ke ba oro je tangjak noko oro no suka ba yang thangi tam gola ro bo tu faibun abro ke tam khaimani o abo ke जों tabuk chini जों tui gothar hogoi babani chani जों yakung sunani tui gothang bisa gothangni tui bai